International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Anya? Rapi, sweetheart. Di kagangangaw kasta. Sana kagangangaw, Lorena. At putot ko itiruar. Ngem saan ko ang alam mo dita. Italang na mo at saan ta pa yung nagama mo? Ngemadan putot ko itiruar. Nung kasanong napasamak dita, kahit kung ilawlawakin ka. Mabalin, ay kanak tigundaway, nga magilawlawakin ka. Manong Nemi nabayagan nga agasawa kami kinirapi Manong Nemi. Limamot langin nga tawen nga mawamot langin anak mi. Kadidit at pa-check up kami Manong Nemi naduktalan nga siyak ti Aldeberensyana. Nasakit ko man nga awaten ti kinapudno. Kat sinalusod ko tinaken ko noan niya ti sumaruno nga mapasamak kalpasan nga sanak ang makaanak, kenjak may sagutan, ti asawak iti anak. Ang mga nagbahaw to isuna. Ang mga nasuhampul ti sabali ng babae. Ngam samot nga nagbahaw. Ngimita, impudno na manunemi, nga daputot na iti sabali ng babae. Kasano nga na masamak? Kinidaw na manunemi nga ilawlawag na. Ikak ti gundaway na, tapno may lawlawag na. Impudno na manunim. Kasano nga napasamak? Tinamak ko. Kasto yung napasamak, sweetheart. Nadaanak ti kay nayat. Iso da ito ni Kate. Kate. Ngem sandak akayat, di kitinagannak kanyak at kengkwana. No ilaban namat panagayat na. Saan mat nga makaa-ala ti tawid. Kahit nangasawan, laksi dandanganak, saan nga handa patawiden, nga patabak nang dangaron. Kinaykayat ni Kate, timadaan iti tawid. Kahit nangasawan, nagsina kami. Sakbay nga nagsina kami. At napasamak ka na kami. Nga na napasamak ka na kami. Ket nagbalin. Nasikugak. Nga diya mo. Pimanaw na pandidisebo. Sa diyan nang impas ngay. Ti anak na. At iputot ko. Naging nakita kam lang itay. Kadwa na tubing. Ni Jenny. Kanimbaga na. Naputot ko. Isong ipagkakimat kang kahit nga daan na kiti anak, iti mo ng girlfriend ko. Kanan yung kanitan. Kahit kung ipakadakin ka, sweetheart, nga every once a week, nga inaksarong karan ti anak ko. Ipakadakin ka. Ti anak mo laing sarong karam? Uno pati ti ex mo ket sarong karam. Tingkay nangigan, papagayam ket may salay nga paset ti pagkasaritaan ni Lorena iti Ilocosur. Ngayon tayo pinauluan, pudnuman nga ina. Dito iti may kadwa. May kadwa nga pagkasaritaan lagip tinapalabas ng ti pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the fourth week. Idi bulan ti Abril, inagtultulo nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta. Dita Honolulu, Hawaii. Kaya di program at tingalagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti pa nang iba't maton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo ka nagiti agkakadakkel a premyo. Agkakadakkel a premyo ko natin kapata
Ado na kita malaksid ka ni paring Ray, nga pagkapuan ti premyo, dapat ito naimbalitukan, iti panagpuspuso na kanagyaman tayo, ti panagkitinulong, ti yum, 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 special pork belly. Wow. License and a food handler certified in Hawaii, ijay na, dagiti Filipino foods in Hawaii. Nako, padaanan nyo, ti panaglukat na nito, tapos no pakaamo, ti online platform na. Kaya nang sawan, online ti panaglako, panag-operate na. Ag-order ka lang, may deliver, kasi ay. Kasi tiket na sawan nga sa king kayem. Kaya siyempre, nung mga tamakin nga agbuybuyetan, dito yung page ni paring Ray. Kaya ito yung live video tayo, pang-asyo, ag-share kayo kuma. I-like you, sa'yo i-share. Kaya nung pagkarigan na saan kayo pa nga follow iti page ni paring Ray, ag-follow kayo kumaya. Okay. Kaya nung iti YouTube, iting kay pakangigan, dito yung pakabuyaan, dito yung page, please lang, ag-like kayo, sa kay ag-i-share, kaya ag-subscribe kayo kuma, no saan kayo pa nga nakapag-subscribe. Iti YouTube channel ni paring Ray, nga Reynaldo Ray Fiesta Sentencia de Award, papagayam mi, okay? Okay ba? Uno na yun, nung kakadwa tayo. Okay. Usat madamdaman ito ituloy nga ibasa dito yung ababa nga nagip tinapalambas ni Ruben? Ano ko Ruben? Ni Lorena iti Locosor nga pinauluan tayo iti pudnuman nga ina. Hindi man dengan dito yung panagyaman kan awis ni dito yung third grand finalist tayo. Third grand finalist, iti Reynaldo Ray Fiesta Sentencia de Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kay ni Mrs. Flor de Luisa Rinien, iti barangay 4A, Paratong Badok, Ilocos Norte, iti parang isurat ni Reynaldo Dagupion, iti sumatlaing nga lugar. Denggan tayo, deto'y panagyaman ken awis ni Flor de Lisa. Agyaman ako na iti Diyos, tanangabak ti pakasaritaan ti biyag mi, no pa'y naladingit unay, ngem ti ududi na, ket naragsak kami, ket awisan kayo nga agsurat met, tapno mapadasan nyo met ti mangabak. Ay, surat kayo met, tapno mapadasan nyo ti mangabak, okay? Live, true to life success story. Taramidan nyo, i-computer nyo, dagita pakasalitaan nyo sa USN iti email address nga nemiruiz@yahoo.com. Okay ba? Kung saan nyo matakbaylan nga isurat ket interesanto kay launay, siyak ti mga interview ka na kayo. Kakaduan ng may basbasa nga surat ket interview tayo. Ayan. Interviewin na kayo. Ag-message ka lang ti page nga Dear Manong Nemi, kung saan ket ti page nga Ray Fiesta Sentencia de Award. Saya baga, sir, kahit ko nagpa-interview kayo ka, para tilagip tinapalabas ko. Tapno, di problema yun. Salutsudak lang, may surat lang, di kita nagnagan nyo, anak nyo, lugar nyo, sa salutsudin anyat agdama, nga mapaspasamak. Napintas tibiyat mi kaskasto. Ngayon kasala sa aming nga malasatan, di kita adu ngarigat. Anya di kita ngarigat. Yan. Makitaltalon kami laang. Siyan. Happy birthday itangal daw kani Marilyn Ortiz de la Cruz iti Hong Kong. Abril 28 itangal daw papagay Martes. Ituloy tayo nga basa dito ababa nga pakasalitaan ni Lorena iti Lucosor nga maulitek dabi pinas tumitlangin kay basahin ayon buyain into aldaw 12:30 hanggang alas 2 iti programa tayo nga lakip tinapalabas. Ituloy tayo nga basa. Sinumbatan na Manong Nemi diya sa ludsud ko. Diya kadilayang anak mo ti sarong karam, pati uwan no diya pati diya ex mo. Siyempre, numadanong ko sa diya ni Kate, di adda isuna. Sweetheart, awan ti mariknak nga ayat kini Kate. Awang nga di pitasawa na. Awang pa. Apay nga saan nga nag-asawa? Tsaka mo. Banda yan mamuktukin ka.
agraman kiniya, Jenny nga anak ko. Sige, agtalekak ka, Rafi, agtalekak ka. Hindi mamuan ni tatang daytoy manong name ay po ay adda naglabasan da. Amangan mat no mailiw ni Rafi kada jay ex na. Kabayatan nga sarungkaran na jay putot na, baka sarungkaran na pa jay naggapuan jay putot na. Itatang mat. Kawin. Yang amin nanti kas tingang gasat ko tatang. Nakiasawa gamtsak matmadahan ti anak. Adda na pututan. Ti asawa. Nga ex na. Ano nga tatatang no, ag-give upak. Kanya sakit mo sawa. Palubos akon. Ti Rafi. Nga kadenanan. Ti ex na. Ken ti anak na. Kaya sanu ka nga rodan. Saan anak, ilaban mo ti kinalagal nga asawam ni Rafi. Mabalim mong isak lang idan, kas pagarigan, karelasyon da. Alalala, awan ti problema nga di masolusyonan. So nga ti ramida anak, paliiwim ni Rafi. Once nga glami isuna, kahit nga sawen, mapupukawin ti amor na keng kakit ag nagsublin iti ex na. Nawawamat ti pa nagbalbaliw manong nemi ti irot dagiti arakop ti asawa. I miss you, sweetheart. Saan ka maikan ti anak? Saan nga napatid ti anak ka data? Lupayad na anak ko. Tinaskan ka na pinpinatig da. Iba't ba't ikaw na ikonay, Lorena. Rafi, sabi ko mata saan itong alumukay, hindi kiti rakop mo. Sabi ko mata saan itong agbaaw, hindi kiti agik mo. Oh, Rafi. Oh, Lorena. Rafi. Oh, Rafi. Lorena. Nagtuloy nga rod manong nimitiragsak mi iti asawak iti ligudan nga sa anak nga agkaanak. Iti ligudan nga darigiti gondaway nga maladaw agawin tamapanasarun karang nga rod ni Jenny. Maysa, tuwa, talo, nga tawen, tinaglabas. Iti adamang sutsutil kanya. Mrs. Abay ka di, itakalaman kita. Agkasarak dito sa akong ti balayo. Makita ka nga rin nga sa kasum na kiti masetas mo. Napintas di kiti masetas mo, kas kapintas mo Thank you. Bali di makisasarita. Okay lang. Napintas ti panagubran mo at kasasarita, di mo mapupuhutan ng malpas. Kumusta man ni mister? Ano di trabaho na? Manumutin ti anak yun. Saan ka man namadaan ti anak? Kabutam. Ada diferensya. Imbagman nga rin saan ka isukat nila kayo mo. Nakaklase nga sa ludsudeta. Ada putot na. Iti sa bali. Uy! Kahit nga sawan, liniputan na ka. No? Hanggang pa yung nangama mo, ngayon nasikugan na rin yung kamabay. Kaya nayat na, ngayon saan kayat na gitagad na keng kuwana. Kahit nung pilit na jay ex na, hamot nga agtawid, laksidanda. So, kinakayat na jay babae, iti nakisina, kini lakay ko. Ngayon sagbay nagsina na, ada na pasamak kanakwada. Iso nga napututan na. Kadag ito lang, damit pa yan, sumagbano nga tawon nga namuan na. It's kahit mo sawan, sarungkaran na, di putot na. Uy. Abig katawa ka. Imposible nga saan lang pakisarungkar, di ina, di putot na. Ada lagi di mapaspasamak kadakwada. Awan ti bibiyang mo nakastangan. Mabaling ka din nga pumanaw kan. Nakon ka sa sarita. Mrs., kordiyan nila kay mo, si Butam, imbestigaram.
amangan no na jay putot ng inauna, kad ading nan. Sinalsud ko na ito ay manong name kini Rafi, no posible nga kasi jay tinapasamak. Ngem san na ngay namin. Ngem limtaw ti kinapudno manong name diag dinamag. Nga na disgrasya ni Kate nga kaduwanan ni Jenny manong name ket natayda. Kahit mo sawin, ti ex mo ken ti putot mo, na aksidente ket natay. When Lorena, oh my God. Oh my God. Napanak met nakilamay manong name ngem sa anak nga nagbayag. Ken oray ni Rafi saan ngagbayag takasla pabasulan da ni Rafi. Idi malpasen ti dabon, idi sumangpet ni Rafi manong name nakigtutak, idi adda ubbana nga ubing. Sindet ha? Ni Jun. I'm so sorry, Lorena. Kaya di atak mo idi. Ketpud no. Putut ko na ito ay kini Kate. Ading di Jenny. Pagawanan na kuma. Yung madakar ba yung inida ito yung anak, kabutaputot ko. Junior ko. Nasuro ka na may satawan na. Di mo ka di maipatig, kaspudno, ng anak mo. Di mo ka di maipatig, kaspudno, nga ina. Manong nimi umar araar tubing kanyak. Inalak. Kimayat kit kanyak. Oh my God. Sana kit ko na kanyak. Mami. Huwag na nak. Siyak ni mami. Kanikarik kang kanak. Kaspud no nga ina. Taripatuin ka, ipatig ka, dumdumuin ka. Gabot patig ko, ti amam. Isong arumping met ipatig ka. Oh, John, mami. Kaya di marakop manong name ni Rafi kada kami. Agamanak, Lorena. Nakaimimbag kaunay nga asawa. Kaya nakaimimbag kaunay akas mais sang ina. Kas nangarod tinapasamak manong name wahin siyak tinagbaling nga ina ni June. Kano dumteng tuman ti gundaway na saludsudan na nupod numitla nga siyak ti inana. Mabalin siguro nga maipudnun tumitlaeng. No adan to pakaamuan na, inton dakaren, kat pakaadan to mga ibaga, nga ibagadan to, ang angaw, nga saan nga siyak ti pudno nga inana. Mabalin min tumit nga istorya ken kuan. Awang nga rodan tinagbali nga problema mi manong name iti asawak nagtultuloy, iti irot ti arakop na ken naabara da kiti agik na. Ket dakailan ni June, gabot addan, iti senior high school. Ito nga ron, ti pagkasarita, manong name, ket thank you, itilaig mo nga nangibasa, ket sabay kumat, at damat na ibatik nga adal, liwliwak and pagsarmigan ti biag, karigi ti padak ka nagbuyak and nagdengeg, more power to your program. Ito yung kardagyaman nga pagkaya mo, Lorena, iti Ilocosur. Ket kada kayo nga nagdengeg, adadan tumitlaan nga napimbinas ting kay panagkangeg, into no aldaw 12:30 hanggang alas 2 iti program at tingalagip tinapalabas. Thank you kini Martina Pascual. Umutoy dita Crispina ni Noraline Perdido Tamalay iti pare ni Erlinda Pantirosete. Nasabatan kini Erlinda Estabilio. Thank you din kay Panagbuya. Okay? Agi kita tayo tumatama para iti tir manong nemi. Thank you for watching.